hambai sini kumulung kita mata komite ni joto adong rong tei sini nok nuk nuk hambai maru tam mana borok ni ase je jeng jar plai temu information dong bagi ko hambai maru sanan thang ke ko kabuse wato sini kumulung amsani kaisa dormo jono dormo das parawo ase bisi kedeng maromui hamya kelajak fiaba boni rang ko sakri ni bagai bos hak na jagai malia abuni bagai sentiri ti prama thani ngai khoksa khokno je mansak songso bala kija tei tebo tebo tongthokmani ba khakamani ko bose sini mulwan ta ino khoroksa india ni sakri khai tongnai takuk jakob jabalma dosram kamini bos anu pok rohka thasimo nang bai kok salaika bos haka je mansak bosubanai nalkini apor thang phaigadi jototukuk mansak bosubanai nei anu sahorka kabun bagai sini takuk jakob no bele bele khaka hai hambaya paru aw sengnai nai nai ji bisik bini sengmani buri boyos age 32 34 bahaya jangan ni saw fiaba ang agi siniwo fiaba tabang sini simanliya je condition no gue hai kerei ko rono sen subai mangga sini bagai belai kena kaham korsa sakham ya bini tabuk to tongna ni jana ni jora sini hai sana thang kai busa se okra se kelas 7 se pori tongko akong no bang mutu khanya ni musungu agi ni sipom por mukung sujano bor ni busa okra burui agi amanya tisun pori mani ya ba surai belai kaham belai talented belai pura mano bon sob samanya kelas ni position wano to abo hai sirai rok tini biya ngai kaham sen mo maya rok ngai kang abuni bagai ang hastini sini joto tapu bikorono tamne sanani singto nubino tongo joto no khaka hamni bising dikeno subalai tongayo pia bahai pana ang sanan naimen borose sing tobang ma subawan bisingo ini aba hai sini oron buku ni subasu nangai tongo abuni bagai sing bini thani bo kisa mana sigla nyai sing tibara ma thani ngai kini to sing jona phoksa khone khamai kisa rupaya sing next sobo sing rupanyai next step hakinai thaching mangsai thangka sini sengkra botol no subar honai abun bagi borno belaka hambai getei sing ini mairu masya aku katukja sia bang thaching tai kaisa kok sanani pogi thangka borni nukungo belai jingjal kotor ma tamni male sini takuk birmoni da ni birmoni sini takuk birmoni nukungo bihi khamya kalaja tei buma ba hamya mokol nugya tei bufa ba hanyo uskani sarkisa segang thui thangka obo hai sugya ang tomon jorawa sing belakena subai man lakang sing belakena kahamunai abune bagai ang jotono norno koyo mo jotono suba phajini thung sing ti pramota to tongnai phiaba sing je suk nangmani abu je condition asuk bari jak mono doctor tulangani ba din treatment khajini bagai sing joto je nangsak sing ti pramota singabo ni subai manglak abune bagai sing hastini lukuro bang sanani musungo sing kisa poza heli tataka mane je nangsuk mani sing rime nya fal sing kisa misa to nai abuni logi nang ang dona kisa ker lai kan sing kebang ma jaga suboi pheme hai kan oro suba kan sini bagai belai kahamun nai borni no kahamun nai borni besabuti ni bagai kahamun nai borni family ni bagai kahamun nai asun no jotono na ham